au . Lommis siis nädalavahetus jälle . Ja siin on sellised atraktsioonid . Näiteks pagaritöökoda . Siis on veel mingi vaba aja keskus . Muuseum . Läputamise laud ja siis on niuke jõgi kohiseb vesi tuleb ja selline aeda ees, et ma ei saaks ujuma minna. Ja. Mäed on ka. Ja kalu on siin ka vist. Davai.